كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ткъа беран тохар, цуьнан хьукм хӀун дара аьлла дара. Берана тоха мегий, беран тоха мегаш ю, нагахь санна бер аьлларг деш дацахь. Ну, и тохар хила дезаш дац, цуьнан меженаш кегъеш, тӀаккха цуьнан дегӀан зе деш, тӀаккха цуьнан дегӀан могушаллаш, тӀаккха цуьнан талха еш, иштта хила дезаш дац и тохар. И тохар хӀора цхьа кӀезиг-мезиг хӀуманна тӀехь етта езаш яц иза беран. Тохарал совнаха цкъа уггар хьалха бер динехь кхето ма-деззара, Ӏамо ма-деззара, воспитание олий, иза нийса хила еза, и бер кхиадар, и бер Ӏамадар, иза тӀаккха доккха чӀогӀа коьрта хӀума ду иза. Жимий долуш, кегий долуш дуьйна уьш Ӏамадар. ТӀаккха етта а етташ кхиийна долу бер, цунах кхин доккха хилчий, я шегахь я цхьа а Ӏилма а доцуш, я ша хӀун лело деза а ца хууш, я ша хӀун дан деза а ца хууш хуьлу и бер. ТӀаккха хӀора а цхьа кӀезиг-мезиг хӀума мел долу, цунна етташ, тухуш, чавхош, иштта хуьлуш ца хуьлу. Берана хаза хьеха деза, дийца деза, тӀаккха кхето деза. Цунна жима хьекъало дӀалоцучу агӀор, тӀаккха цо хьалоцур долчу агӀор, и кхетар волчу агӀор, и дийца дезаш ду бер. Амма нагахь санна, гуттар а цхьа дуьхьал даьлла, иштта хӀума далахь, тоха мегаш ду. Тоха мегаш ду беран. Амма, вай ма-аллара, чевнаш еш, цуьнан меженаш кегъеш, тӀаккха цуьнан дегӀан могушаллаш телха а еш, иштта тоха езаш яц. والله أعلم.